Lipobitan. Mahal ang lipobitan ng araw, kaya bira ako. So, lipobitan. Ganun yun. Pare-pareho lang yung kalaban yan. Pero lipobitan, nung araw pa, Yung wala pa. parang ano, Wala pa yung mga red. Wala pa yan. Lipobitan lang nun. Pero hindi ganun katamis yun. Napakamahal. What? Okay. 5 pesos nung araw. Okay. No. Okay. Polly, where's Jen? Jen. Say Where's Jen? Call Jen. High five. Oh, diba? Good job. Jen. Oh, see? Good job. Polly, Jen. Talagang... Basta si Jen siya kailangan sampalin No, niya. high five. High high five. Sa mukha. Jen, High five sa mukha. Lana, where's the apple? No more. Oy, Lana.